Наһылыытын призера, Бысыттаан чөмпүйүөнэ, быыбар тукаларын билигин призера. Былырыыҥҥы уонна кийтэн иккистээх. Данил Ойбонов Үрбүтүһүнгэ Горнайга тыллыбыт Манчаары Баһылай сүүрбэ биирис патриаратын хапсаҕайга абсолюта чемпиона. Уонна сахалар Данил Иванов предварительно схватка выиграл у Балдана Сузипа. И сейчас он проходит ногу, но пока Дмитрий Ананович Петров төрөөбүтэ заработал один балл. Кини дьиэ кэргэниттэн карабинынан даараламмыта Данил Ойбонов. Республика призера. Көҥүл тустууга Роман Дмитриев норуотун кытта турниры чемпиона призера, Россия улахан кыайыылааҕа, Россия спортун маастара Данил Ойбонов. Бэҕэһээ Балтаан Сыжиповы кыайбыта. Бүгүн абсолютнайга эмиэ иккиэн киирсиэхтээхтэр. Ыарахан ыйааһыҥҥа сэттэ бөҕөс суруйтарда. Данил Ойбонов балаҕан ыйыгар Чебоксарыга тыллыбыт аан дойду бастакы оонньууларыгар тиийэн аҕа иһин сүүмэрдэммит командатын хапсаҕайга уонна куттаһан тустууга иккиэннэригэр миэстэлэспитэ. Эҥсиэлэ хапсаҕайын чөмпүйүөнэ призера, Григорий Попов бирииһин чөмпүйүөнэ, республика эдэрдэрин 23 сыллаах чөмпүйүөнэ уонна абсолютнай чөмпүйүөнэ. Инньэ гынан эһиги иннигитигэр Манчаары абсолютнайа уонна 23 тилигэр дириһаастаах республика эдэрдэрин 23 сыллаах абсолютнайа Данил Уйбанов. Республика коҕон Полторы минуты остается. Икки төгүллээх боруонса призера, Республика норуотун ахсыс спортивнай оонньууларын боруонса призера, Роман Дмитриев норуотун канна турнир 21 сыллаах чөмпүйүөнэ, Күтпек кыһыллаах өрүк көмүс призера. Последняя минута пошла. Аар ханаатын былдьаһыытыгар бу түһүлгэ чемпиона Ларион Андреев өссө буруйдана илик. Инньэ гынан Захватил за ногу и доводит до победы. Уонна бэйэтин баай ахсааннаах элбэх титулугар Саха Республикатын гражданскай көмүскэлин уонна нэһилиэнньэ олоҕун-дьаһаҕар куттал суох буолар хааччыйар министиэристибэ Гран-при бэһис турниры чемпиона.